Iti Damdamag Region 2, Agarup 2,500 a benipisyaryo idiay Gattaran, Cagayan, nakaawat iti PCIC Accident Insurance. Ken 8 a sub-projects iti Ambagyo Nueva Vizcaya na ipaiman. Report manibod kini Dianne Monica Tucay. Iti Cagayan, Agarup 2,500 a benipisyaryo manipod Gattaran ti imawat ti PCIC Accident Insurance, babaan iti probinsyal a gobyerno, babaan iti daytoy, mapapigsa ti social protection mechanism iti sektor ti agrikultura. Iti sidong ti programa, mabali na makaala dagiti insured a mannalon iti 50,000 pesos of death benefit ken 2,000 pesos a burial assistance. Daytoy a programa ket pasat ti serbisyo nga ipapaay ti probinsyal a gobyerno kadagiti ili, babaan iti provincial caravan ken People's Day. Iti Batanes, dumanon iti Agarup 90 a kwalipikado ang mannalon ti naipaayan iti tulong pinansyal manipod iti Department of Agriculture, Batanes Experiment Station. Nakaawat da iti sag 2,325 pesos ken nairehistro pa iti registry system for basic sectors in agriculture, nagiti mannalon manipod Basco, Mahataw, Ivana, ken Uyugan. May tunos dayto iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. a palag-anon ti gastos da kalpasan a naapektaran iti El Nino. Iti Nueva Vizcaya, Agarup 180 a tricycle drivers iti ili ti Quezon ti nakaawat ti sag 2,000 pesos kas financial assistance, manipod iti probinsyal a gobyerno a pasat ti 18 million pesos a support program. Naibunong ti tulong pinansyal iti sidong ti Project Jobs in Needs of Grids iti sidong ti Provincial Employment Service Division. Iti opisyal alistaan, aday ti 9,000 a membro ti toda ti manamnama a makaawat iti daytoy. Itangal daw, may paayan ti 163 a tricycle driver iti Jadi, ken 368 met iti Bagabag. Impaima ti DSWD Cagayan Valley ti 8 a sub-projects iti Ambagyo, iti sidong ti kalahi seeds kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Community Driven Development. Dagiti 8 a sub-projects, ket may patumpal iti 8 a barangay iti Ambagyo, nga agatad iti 9.5 million pesos. Tinasao programa ket mangtad gundaway kadagiti komunidad nga agplano ken mangipatumpal kadagiti proyekto tapno may tandudo ti inclusive, people-driven poverty reduction and local development. Dianne Monica Tucay para iti Pagilian.